Diolch yn diweddio. Diolch yn ei ti unwaith eto Dduw am y fraint o gael dod ger dy fron. Ni'n cyflwyno'n hamser iddo fel tyrdyn plith, tywallt ysbryd arno. Ni'n gofyn hyn o trwy enw a ceiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso un gwasanaeth ar ôl yr oedfa, fe fydd na baned drws nesaf yn y neuadd. Ni'n hoed fy nesaf pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Eich atgoffa am y cyfarfod gweddi sy'n cael ei gynnal ar y 3 nos Iau o bob mis, felly fydd yr un nesaf Mawrth 16. Ac hefyd fe fydd yna noson o Emynau ar nos Iau Mai y 19. Nawr gen i ganu emyn rhif 34 wrth i'r casgliad gael ei gymryd. Gen i aros ar ein heistedd emyn rhif 34, does gyffelib iddo ef ar y ddeiar yn y nef. Bydd am darlleniad o lyfr Eseia, penod 50. Eseia, penod 50, ac yn dechrau'n yr adnod gyntaf. Fel hyn y dywed yr arglwydd, pa le y mae llythyr ysgar, eich mam, trwy yr hwn y gollyngais i ymaith, neu pwy o'm dyledwyr y gwerthais chwi iddo, wele am eich anwireddau yr ymwerthasoch ac am eich camweddau gollyngwyd ymaith eich mam. Pam ddeithim, nad oedd neb i'w derbyn, pan elwais nad atebodd neb, gan gwtogi a gwtogodd fy llaw fel na allai ymwared, neu onid oes ynof nerth i achub, wele am cerydd y sychaf y môr, gwneithim yr afonydd yn ddiffeithwch, ei pysgod a ddrewant o eisiau dwfr, ac a fyddant feirw o syched. Gwisgaf y nefoedd a ddywyllwch, ac osodaf sach liain yn do iddynt. Yr arglwydd yw aroddes i mi dafod y dysgedig i fedru mewn pryd lefaru gair wrth y diffygio. Deffri fi bob bore, deffri i mi glist i glywed fel y dysgedig. Yr arglwydd yw agorodd fy nghlist a minnau ni wrthwynebais ac ni chiliais yn fy ôl.
Fy nghorff a roddais i'r cirwyr am cernau i'r rhai a dynau y blew, ni chyddiais fy wyneb oddi wrth waradwydd y ffoeredd. Oherwydd yr arglwydd ddiw am cymorth, am hynny ni'n cywilyddir, am hynny gosodais fy wyneb fel callastr a gwn nam cywilyddir. Agos yw yr hwn am cyfiawnha, pwy am ryson am i, safon ynghyd, pwy yw fy ngwrthwynebwr, nesaied ataf. Wele yr arglwydd ddiw am cynorthwya, pwy yw yr hwn am bwrw yn eog, wele hwynt oll a heneiddiant fel dilledyn a gwifin a'i hysa hwynt. Pwy yn eich misg sydd yn ofni yr arglwydd, yn gwrando ar lais ei was ef, yn rhodio mewn tywyllwch ac heb lewych iddo, gobeithiad yn enw'r arglwydd ac ymddirieded yn ei ddiw. Wele chwi oll yr rhai ydych yn cynnau tân ac yn eich amgylchu eich hunan a gwreichion, rhodiwch wrth lewyrch eich tân ac wrth y gwreichion ac yn ei asoch, llaw i y bydd hyn i chwi mewn gofid y gorweddwch. A bydde bendit Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn i ti unwaith eto Dduw am y fraint o cael dod ata ti ac yn dod trwy enw a trwy heiddiannau dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Trwy hyn oll a wnaeth e trosom ni. I ni yn diolch wedi ei hagor, bod ffordd wedi ei drefnu cyn i'r byd cael ei lunio. Y ffordd sydd yn galluogi pechaduriaid i fod yn blant i ti, i ddod i fwynhau cymdeithas unwaith eto ath y di. O Dduw, i ni yn diolch i ti am ufuddod y dyfab, iddo ddod ac iddo darparu y fath iachawdwriaeth gyflawn o Dduw, y mae popeth wedi ei drefnu, y cyfan sydd ei hangen wedi ei drefnu, y mae e wedi darparu yr cyfiawnder hynny, y perffeithrwydd, mae e wedi ein gorchuddio'n llwyr a'i byrdeb ef. Mae e wedi delio ar gosb i ni yn ei heiddi, ac mae e wedi concro'r cyfan trwy atgyfodi ar y trydydd dydd, ac felly ni yn diolch i ti am y ffordd hon sydd wedi hagor, ac yn gweddio Dduw y byd ysbryd i ar waith, hyd yn oed yn ein plith ni yn ystod y prynhawn yma, y byddwn ni yn cael gweld y ffordd yr wyt ti yn gweithio unwaith eto o Dduw. Byddwn ni yn dod i ddisgwyl gweld y lawd i ar waith. Mor hawdd yw e, o Dduw, mae'r un drwg yn gallu dod â sybrydion i ni ac yn gallu peri ni i tynnu'n golygon oddi arno ti ac i amau fod y pethau hyn yn bosib mewn oes fel hon. I ni'n gallu gwrando ar y sybrydion o Dduw, nad yw pregethu bellach y ffordd i gyrraedd pobl. O Dduw, bod rhaid meddwl am ryw ffordd arall gan bod y ffordd hon wedi methu yn ôl pob golwg. Ac o maddau ni o Dduw bod ni yn gwrando ar y fath sybrydion. I ni'n gofyn i ti'n helpu ni i bwyso arna ti ac i bwyso ar dy air. Yr wyt ti wedi dweud trwy ffolineb pregethu, yr wyt ti yn cyrraedd y neidiau, yr wyt ti yn cyffwrdd y neidiau, mae dy ysbryd i yn gweithio yn y ffordd yma. Ac felly ni'n gweddio bydde ti unwaith eto mewn oes sydd wedi troi cefn ar unrhyw awdurdod, unrhyw un sydd yn cyhoeddi rhywbeth sicr pendant. O Dduw, yma'r fath atgasedd, ond i ni'n gwybod hefyd. Dim ond dweud y gair sydd yn rhaid i ti ei wneud, ac y mae eneidiau yn mynd i weld ei pechod, ac yn mynd i ildio o Dduw, mynd i blygu, mynd i ddod yn ddaros dyngedig a droed y groes. Ac felly o Dduw, i ni'n gweddio i ti i ddweud y gair, i ti rhoed y gorchymyn. O Dduw, dydyn ni ddim yn deall pam yr oedi, ond i ni yn galw arno ti o Dduw i ddod i'n plith, i weithio yn ein plith, ein bod ni yn llawn am heiom, nad ydyn ni yn rhodio fel ag y dylsem, i ni'n blant anifydd, ond eto o Dduw i ni'n blant i ti ac i ni'n gofyn i ti'n helpu ni ac i ddod lawr i'n plith, a bydde ti yn gweld yn iawn i dywallt ysbryd arnom ni yma yn ystod yr oedfa hon, ac hefyd ar hyd a lled o wlad, lle mae dy blant yn dod at ei gilydd, yn ymgynnull o gwmpas dy air, ac yn ceisio dy wyneb di o Dduw i ni'n gweddio a bydde di yn bendithio unwaith eto. Diogelan hamser o Dduw, cadw ar un drwg i ffwrdd, gad i ni brofi dy bresenoldeb mewn ffordd nad i ni wedi brofi o'r blaen. Gad i ni brofi'r tywelwch hynny, ein bod yn gwybod dy fod ti yma gyda ni. Bendithio ni a cadw ni nawr, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw a ceiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Dewch yn un awr ganu emyn prif 366 wrth edrych Iesu ar dy groes a meddwl dyfnder dangail oes. Pryd hyn rwyf yn dibrisio'r byd a'r holl ogoniant sydd ynddo i gyd. 366 gwn i sefyll i'w chanu. Fe nawr yn testyn o Eseia, penod 50 ar 6 adnod. Eseia 50 ar 6 adnod. Fy nghorff a roddais i'r cirwyr, am cernau i'r rhai a dynnau y blew, ni chyddiais fy wyneb oddi wrth waradwydd a phoeredd. Nawr, am gysur sydd i'w cael yng ngeiriau Eseia drwy'r amser, drwy'r holl lyfr, holl broffwydoliaeth, mae e'n llawn. Mae yna adnodau mor gyfarwydd drwyddi draw. Ond dwi am dechrau drwy ofyn ble i ni arni heddi, beth yw ein cyflwr ni, ein hamgylchiadau ni, am amrywiaeth o sefyllfaoedd gall fod ymhlith y sawl sydd yn gwrando. Am anghenion
amrywiol. Pethau gwahanol sydd yn poeni pobl, pethau sydd yn ei gwynebu nhw, falle bore fori neu'r wythnos sydd o'i blaenau nhw. Pob math o sefyllfaoedd gwahanol amrywiol. Ond beth ni'n gweld yn y bedwaredd adnod, yr arglwydd yw aroddus I mi dafod y dysgedig I fedru mewn pryd lefaru gair wrth y diffygiol. Ond ydy hwnna'n hyfryd. Ac mae'n wir. Mae gan yr Iesu eiriau pwrpasol addas I bob un sydd yn gwrando. Mae'n rhyfedd ond diw. Gallech chi cael cynulleidfa fach, cynulleidfa fawr, amrywiol, sefyllfaoedd gwahanol, oedrannau gwahanol, ac fe all yr arglwydd siarad a phob un mewn ffordd wahanol. Fe all fod yn rhan o'r oedfa I un person a rhan arall I rhyw berson arall. Dyna beth sy'n rhoi rhyw fath o gyffro I ni bob oedfa. Gall na linell o emyn gael I ddefnyddio I fendithio rhywun, neu I argyhoeddi rhywun. Fe all yr union yr un frawddeg, yr un linell mewn emyn neu adnod I ni wedi darllen, neu'r testyn ei hun. Fod yr union eiriau sydd ei hangen I fod o fendith a llenwi nhw a gobaith, ond I rhywun arall fe all fod I argyhoeddi nhw o'i pechod. Un frawddeg mewn pregeth, ond ydyw yn dod â rhyw gyffro I ni. Y gall yr arglwydd weithio. Fe all beri I rywun I wrando am y tro cyntaf, rhyw eiliad mewn oedfa, lle falle yr arfer yw I peidio gwrando. Falle erioed wedi clywed, wedi gwrando, falle wedi clywed sawl pregeth o'r blaen, falle bod hwn yn berthnasol iawn I rai sydd wedi magu ar aelwydydd Cristnogol, falle yn blant, wedi clywed pregethu sawl peth, ac I ryw raddau wedi I glywed ar clistiau, wedi mynd ar ymenydd ac yn gallu dweud rhywbeth efallai am beth yw'r neges. Ond erioed wedi gwrando. Ond yna, mewn rhyw oedfa efallai, bydd yna rhywbeth sydd yn digwydd, sydd yn peri chi wrando am y tro cyntaf, a falle yn eich llorio chi. Achos mae'r Iesu'n gwybod am bob un ohonom ni. Pob un sydd yn gwrando, yr rhai sydd ar y we, efallai rhywun fydd yn gwrando ar y neges yma, gellir dweud, efallai mewn 3 mlynedd. Mae hwnna'n bosib yn diwedd. Bydd yna rhywun, efallai, yn gwrando, a bod 3 mlynedd di mynd, a maen nhw'n gwrando ar y neges, a mae'r union eiriau, yr union adnod, neu efallai pwyslais yr oedd angen iddyn nhw I glywed, ac mae'r Iesu'n gwybod y cyfan, trwy'r rhagluniaethau, yn trefnu eich bod yn gwrando mewn 3 mlynedd, neu falle yn gwrando heddi, bod yna rhywun yn gwrando yn fyw. Chos be mae'n dweud fan hyn, I fedru mewn pryd lefaru gair wrth y diffygiol. Y bydd yna air I chi mewn pryd. Yr union air sydd ei hangen arnoch chi, ar yr union adeg iawn. Hyn sydd yn berthnasol I chi. Na fydda yna un, neu rai, yn barod yn ymwybodol o agosatwydd Crist a'i fod yn siarad â chi. Mae yma yn y benod, mae yna adeg y mae yn siarad, mae wedi drefnu, ond mae'n hyfryd I feddwl bod pob un oedfa yn ei ddwylo ef, pob un gair, pob un emyn, falle bod ni wedi dewis yr emynau chydig ddyddiau ynghynt, ond efallai ni'n gwybod bod yr emyn ni wedi bod yn ei chanu, wedi drefnu cyn i'r byd cael ei lunio, ni'n mynd deall hynny. Ond bod yr union emyn, yr union linell, yr union don efallai, popeth wedi cael ei drefnu. A'r un peth Eseia 50 adnod 6. Falle mai dyma beth sydd angen ar rhywun. Fy nghorff a roddais i'r cirwyr. Am cerna i'r rhai a dyna I blew. Ni chuddiais fy wyneb oddi wrth waradwydd a phoeredd. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar yr adnod hon ac edrych ar ein gwrthryfel ac yna ein dirprwy ac yna ein her. Wel, yn gyntaf, ein gwrthryfel. Yr hyn a ddylse dyn, chi a fi, fod wedi ei wneud o'r cychwyn. Dyma beth ddylse ni fod wedi wneud. Fe ddylse dyn fod wedi ildio Iesu Grist a phlygu a'i addoli. Dyna beth ni fod I wneud. Dyna beth y creuwyd ni I wneud. Dyna pam yr holl anapusrwydd yn y byd, achos dydyn nhw ddim yn ei wneud e. Dyna pam yna gymaint o broblemau, dyna pam mae gymaint o bobl yn anhapus, achos dydyn nhw ddim yn wneud hyn. Allech chi roi pob math o resym eraill, a falle bod yna le I drafod ambell I broblem, ond mae'n wastad yn dod nôl I hyn, ni fydd dyn yn fodlon, ni fydd dyn yn hapus, gan nad yw yn wneud be mae fod.
Nid neges Cristnogaeth yw trafod unrhyw beth arall, os oes unrhyw gapel heddi yn sôn am unrhyw beth ond Iesu Grist, yna nid ydyn nhw'n pregethu'r efengil. Rhaid iddo fod yn Iesu Grist ac wedi groeshoelio ac mae dyma'r unig gobaith am iachawdwriaeth. Dyma yw'r neges, ond tybiwn ni, fi ddim llawer o lefydd yn pregethu neges Iesu Grist a'i groes. Rhaid oedd i hyn ddigwydd. Mor ddifrifol yw'r trosedd. Ni'n clywed heddi yn dydyn ni, pan fod na ryw echyltra wedi digwydd i rywun, ac mae'r un eog wedi cael ei dal. Ac yna mae rhywun dweud, mae wedi cael 3 mis yn y carchar neu blwyddyn neu 5 mlynedd efallai, ac yna maen nhw'n cwyno, chi'n clywed nhw ar y newyddion. Dyw e ddim yn ddigon. Dim ar o be mae hwnnw neu honna wedi wneud, fe ddyle fe cael oes, ac maen nhw'n mynnu cael cyfiawnder, a maen nhw'n dweud maen nhw'n grac bod e ddim yn ddigon. Ond pan ni'n meddwl am bechod i bob un ohonom, a dyma oedd yr Iesu yn ei wynebu, fe ddioddefodd e gosb am bechodau pob un ohonom ar y groes. A fe ddath e'n gwybod mae dyma oedd ei wneud, ac fe garlamodd ei fryn Calfaria i dalu'r pris, achos dyma beth o diweddar yn mynnu, rhaid cael cyfiawnder, rhaid cosbi pechod. Mae pechod mor afiach. Ni'n gwybod i ni'n byw mewn oes y mae dyn pechadurus yn dweud fod pethau da yn ddrwg a drwg yn dda. Maen nhw wedi colli fe gyd, dwi'n mynd i weld e. Ond y mae Iesu Grist wedi dod i ddelio â phechod. Wel, yn olaf ein her ni. A dwi am gario ymlaen gyda'r garol. Dyma'r her. O cofiwn Gethsemane. Dyna'r her. Mae'r carolau wedi deall un do. O cofiwn Gethsemane, lle bu ef, yn chwysu'r gwaed yn ddagrau, lle bu ef. Ac am y fflangell greulon, dyma chi ddarlun, yn arddu cefn y cyfion, yr un cyfiawn, dyma be mae'n neud, mae fel petai rwy'n ar aredig tir o gai. Mae gefn e wedi cael ei rwygo oddi arno, dyma'r dioddef o nath e. A'r hyd heolydd Seion, lle bu ef, a'i gynawd yn gwsihirion, lle bu ef. O dacwr oen mewn dalfa, ein mwyn, yn esgyn pen Calfaria, ein mwyn. I ddioddef dwyfol loesion. Dyma be nath y ddioddef. O dyna i chi erchylltra. Mae'r gwrthodiad dyn yn ddigon i ni, ond dyw e? Mae'n ddigon o ddarlun, a siwr o fod yn aml iawn, achos mae dyna be ni'n deall, dyna be sy'n symud ni ambell waith i'w meddwl am y poeri, a'r fflangelli, a'r gwaywffon, a'r goron o ddrain, a'r hoelion, ac i ni'n meddwl mae hwnna'n erchyll, a mae'n erchyll, ond chi'n gwybod beth, mae yna lawer un wedi dioddef pethau tebyg. Ond dim gyda'r fath atgasedd, achos neb yn gallu cysau unrhyw un, gymaint ac mae dyn yn cysau Crist. Ond yma, tra yno ar y groes, fe trodd cosb y tad hefyd ar ei fab. Ac yna'r fath dywyllwch, o dacwr oen mewn dalfa, ein mwyn, yn esgyn pen Calfaria ein mwyn. I ddioddef dwyfol loesion, ar ben y groes rhwng lladron, y bicell fain a'r hoelion, ein mwyn, a cholli gwaed ei galon, ein mwyn. Ac yna hyn, am hyn, oherwydd hynny, am hyn bechadur brysia, fel yr wyt, i mofyn am y noddfa fel yr wyt, i tir a gorwyd ffynon, a ilch dy glwyfau dion, fel eira gwyn yn salmon, fel yr wyt, gan hynny, tyrd yn brydlon, fel yr wyt. Mae'r efengil i gyd yna'n dyw e? Dyma a wybu Eseia. Roedd Eseia'n gwybod, trwy Eseia, roedd yn gwybod oedd wedi cael y proffwydolydd, mae Iesu Grist yn dod. Mae e'n mynd i ddod i ddelio gyda'n pechod ni. Mae'n dod â gobaith i ni, mae'n mynd i glanhau ni, mae'n mynd i faddau ni, mae'n mynd i fyw bywyd perffaith, mae'n mynd i farw ar y groes a cymryd y gosb. Roedd yn gwybod y byddai'r Iesu'n delio ar cyfan.
gyda'n holl bechodau, y byddai'n cael ei gosbi yn ein lle, ac felly yr oedd baich ganddo. Fel mae Garol yn dweud, dyma yw baich Eseia, fel yn y Garol, dewch. Mae yna fwy na dewch, ond oes na. Mae'n dweud brysiwch. Mae yna wahaniaeth, ond oes rhwng dewch a brysiwch. Os oes rhywun dweud dewch draw, chi'n meddwl gallen dod draw unrhyw bryd, ond mae yna elfen fwy fan hyn, fwy difrifol, mae'n dweud brysiwch. Brysiwch tra i fod yn agos. Tra gellir ei gael ef, brysiwch, nid oes angen oedi i geisio gwella. Dyna beth mae'n dweud, dyna beth yw neges y Beibl. Fedrwch chi ddim gwella yn ddigon da i blesio Duw. Felly peidiwch â trafferthu, dewch at y groes, brysiwch at y groes, dewch fel ag yr ydych chi, yn llawn bydreddu, yn llawn balchder, yn llawn euogrwydd, yn llawn rhagrydd y cyfan. Os ydy Satan yn dweud i chi'n rhagrithiol, dewch yn eich rhagrydd. Os yw e'n dweud eich bod chi'n lot rhy falch, cytunwch gyda fe, a dewch yn eich balchder, dewch yn y cyfan, a dewch a chyffeswch. Dwi'n front, dwi'n eog. Achos wrth ddod, mae e yno yn barod i'ch derbyn chi. Fe ddioddefodd fath erchylltra eich mwyn. Fe ddarparodd y fath ffynon i'ch golchi chi'n llwyr lan. Am iachawdwriaeth, am waredwr, dewch ato. Achos dyna pam mae'r Carol yn dweud gan hynny, tyrd yn brydlon fel yr wyt. Dyna yw'r efengil. Dydy'r efengil ddim yn dweud wrthoch chi i trial gwella eich bywyd. Achos y fedrwch chi ddim. Petai chi'n cael 1000 o flynyddoedd, 1,000,000 o flynyddoedd, fyddwch chi byth yn gwella, byddwch chi'n gweithygu. Y mae Iesu Grist wedi gwneud y cyfan. Y mae wedi byw y bywyd perffaith yn eich lle. Felly dewch a derbyn o'i ras, derbyn o'i gyfiawnder, o'i glogin o'i berffeithrwydd. Dewch, mae wedi ei gosbi yn eich lle chi. Sym rhaid i chi wynebu'r gosb. Dewch at y groes a derbyniwch. Dewch fel yr i chi, fel yr wyt, fel yr wyt. Dewch yn brydlon. Dewch at yr un sydd wedi rhoi ei hun i chi, fy nghorff a roddais i'r cirwyr. Am cernau i'r rhai a dynau y blew. Ni chyddiais fy wyneb oddi wrth waradwydd a phoeredd. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist. Yn diolch am ei fuddod. Yn diolch iddo ddod yn wirfoddol. Ac o'r fath ddioddef, ein mwyn. I ni yn gweddio byd y lan ysbryd yn arwain yn eidiau hyd yn oed heddi at droed y groes. Tyrd bendithion ni nawr. Diogelan i ni'n gofyn hyn oll drwy enw a ceidiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni orffen drwy ganu Emynau 374 o enw ardderchocaf yw enw marwol glwy, caniadau a'r chynghylion fydd y fath enw mwy. 374 gen i sefyll i'w chanu.
A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd lan fod gyda chwi oll hyd byth.